Good morning, welcome back to my channel. Jotono no phung kaham, hinkhe handi tak tini phung aisi sira ang bini nana bai ani bwsa malis khaijagwi tongo narikal thok bai. Hinkhe chwng khe taphano phung aini mairok chalai, eko phung ai khe ama doti bwsai mai mirok songwi paikha. Chwng khe kisa swkang bwsao. Ha? Tamo? Bujiya. Ama mai mi song paikha bwle. O nahan tai masa bazaro thangna bai geji chumsa chumsa. Bo tak bazaro thang pinai. Bazaro thangna nai masi nogo mui kaham songma khanaui bazaro thangna nailiya. Takhe laptop twi sa suka. Tam songkha ama chwng tini? Muya botok dai. Oh. Lotsoi bai muya. O baba. O baba, nahan nani miya horomo. Sayung sayung yasku phwnangwi khangarai paikha. Ei chikon chikon kwbangma se tongo kwi gana rogo. Lumjak hinwi, luma haima kwi hinwi bini yasku rok raya ko, tini khe raima risinai. Baba. E. E. Tang. Tang. Nahan tei khoroksa phai rokwi tongphaikha. Mai sanai. Chini thumani thutai rok tisa jaya hota phano. Bokha oro thuti ta saichung. Hwnkhe chwng hwnkhe oro ama, ama, ani chwrai, ang khe thui tongo. Chwrai sore hai ma ba, amano chwng bai baksa thudi hinwi ama chwng bai tak thui tongo ta. Do bwsa di. Ha? Bwsa di. Ang tabuk ani thutai rok tisa paikha, yang tolani thutai bo tisa paikha, yang saka o chini thutai rok tisa paikha, hingkhe tabuk khe ang mui gudok gana mai chalainani, ama to mui songwi tongkha, tak suda bo gudokna simi tong sio, gudok jotono pal khe mai chalai sinai. Baba, oi, oi. Go mai chawi mani ulo kisa asulai kok salai tongkha, nok gana nana phaikha, hwnkhe asulai kok rok salai tonglaikha, babu bo sok paikha, driver bai baksa, babu ko Agartala thangmani Amtoli o, phai sok palai jotono asulai kok rok salai tonglaikha, aboni yagulo hwnkhe ani bwsano charikha. Chariwi muthuka, bini yaskurok logwi tongkha, khangarok khapruwi. Miya horo bini babu bai chengra thunglai rokolai thunglai tongma tongma se khangao khapruwi, waisa no kwsa chari paikha. Hwnkhe ba yasku rana nang etuni raya hwnkhe wngko tamni hwnkhe mo lumjak bisingo yasku rama chaya. Hwnkhe ang sukurbar o yasku kisa rai paikha hwnkhe amo paisa ma sori hamya o yasku ta radi hinwi. Hwnkhe miya bo sonibar tongmani khe tini roibar, tini khe rai rwbaikha. Hwnkhe current bo kwrwi, miya horo koito current thangkha chini yang saiphano maya, chini nogo tei inverter tongo, o inverter bo tabuk khe ses, battery ses wngwi thangkha, tabuk khe nokni joto fan, light joto no off, current bo phailangliya, thachungo kisa phaikha, phaipai kisa wngko 10-15 minute hai tongkha, aboni pore khe tei phres current thang paikha, current bo kwrwi, chini nokni inverter bo ses, tak ang bo twi tokya kho, ta phano twi tokwi phai jodi fan tola tongya hai khe, hei tungphlai thango. Haino twi tokya kho. Ama khe tabuk twi tokna thangkha, hai khe chini bo bo bazaro thangkha, babu bo bazaro thangkha. Ang thwi maya busuk le thunai hino kisip sibri mutwi tongkha. Eto kho ani khe kisip simang simang tabuk khe bobo sisai thangkha tungphlajakmani. Twi toklaiya kho, bwsano twi tokya kho, angbo twi tokya kho. Ang khe twi tokna hinwi okhorwi thangjak si. Hinkhe chini buhangni narikra kaisa phangsa buhang to narikra protidino thaisa thaisa kwlai tongo. Hinkhe ayang sorok gana o tei phangsa buhang tongo. O buphangni ko narikra ang waisa phano mwchaya kho, chaibo naiya kho, thaisa thaiya bo, hwnkhe tamo jano ka hothat ko thani bosor no hoite thai tong phika, abo pasta si buphango. Hwnkhe ang phung ai bwchai naimale thaisa kwlaijak, hwnkhe abono chai naiya no hinwi o narikra thaisa no khukha, khukha phano ta phano chajakya kho, tonwi rwjakha. Hwnkhe twi tugwi de phaiman chano hinwi waisa thangkha, thangwi phirogwi phaikha. Hwnkhe ang amano phai sabaikha, "Ama ang taklai twi tugwi maya tungphlao, tabuk twi tugwi phai jodi fan tola tongya khe tabuk tungphlai thangphinai," haino ang tak twi tugya hinwi achugwi tongkha. Naigana current bwsongwi phai, ekta khe tamwi se tong. Satung tungmani, satung tungmani chini ro. Chini ya joto jaga no tungna saimaya sabne tung, buini jaga o buini yang ba watwi bo wai phan mano chini ro khe tini satung tungma hai mar wngwi tong. Bhadra masi satung ya diba tabuk haino chang chang wngwi tongkha. Gani bwsa gana handi yang sisawi. Tabuk ko. O khanga o khapurwi naidi miya yasku bai. Bini baba bai thwnglai tongma tongma. E, beng han tong nung biya? Ha? Beng han tong mobile da mobile? Nomna da, nomna da? Ha? Ama khe tabuk tukui phaiwi tulsi yaphango twi riwi thangwi tongo. Naidi sadung tongma chini ang tini hai mar wngwi tongkha. Aswk sadung tongwi tongo. Srang srang khe se tungjak. Phungaio babani ri rok khe amano sui rwkha, baba bwsani khichumo rok. Ang khe sui liya. Tungma mar. Twi de tungkha bini? Belai tungkha na? Satung chang chang hwnkhe. O baba bwsani twi tungna bagwi satungo twi rwmani, satungo twi ri, bono twi tukurwi bwla. Hwnkhe twi tungsukha bo tak abo thanda wngya sak phuru twi tukurwi manani bono. Nwng tak fan tola ma tongya, tak tungphla phiglak da? Khe bono khe tak twi tukurwi pai, aro mokhli tangkha, sago tongkhe tak tungphlao. Haini mokhli ri rwkha. Nobar phan kisa phaya no hinwi. Hwnkhe tabuk dibo jora kisa apple chalaigan. Ko sanja kaham, tabukno ang nok rok pharwi satra sogwi phaidrop. Hwnkhe je ang sai nokno, tabuk sai mansu ang je miya horni 9:30 o current thangmani po. Hwnkhe chini inverter tini salni dibor jora tongkha, erpore khe battery ses wngwi thangkha. Hwnkhe tabuk se current phaio sanja jora, sanja jora current phaikha khe nok rok pharwi akonwi tabukno satra rok sogwi paidrop sanja jorani khe ama khe tini sapung twi kwrwi. Miya je twi rasa, twi rwmani khe filter rogo twi rwna nangnai hinwi tabuk ama khe simi sargwi twi khokna thangkha. Hwnkhe chini tanki o twi kwrwi kha, tanki o twi ra nugwi tongo. Tamo saimano horo tei bwsa current thangwi khana teisa sapung current phaiya wngwi tongwi mano. Hai hinwi. Hwnkhe ani bwsa khe tabuk iro kisa thwngwi tongo. Bobo tini mar kheno kosto wngjak sukha, tungphlajak sukha. Hwnkhe, o baba. Hwnkhe bini babu hwnkhe tabuk bazaro thangkha, horo naigena tamo songwi chai mano hai hinwi khe bo khe sao, ang khe potol bai paneer songwi janai khe ang to paneer thokjakya, haini bagwi ang sakha, "Hi ang paneer chaya, jephano tubuni ang tini horo mai se chaya," hinwi joli ma samani. Naigena tamo tubukha bazarni, horo tamo kaisa manjak, tei borok bo chwng phuaini gudok mui, hwnkhe tei borok khe toktwi baja khai nakha, aboni chai pailaikha. Yang, yang, yang se. E. Yang se yang ya. E. Sabo mo sabo. Nung da mo nung nung. Ha? Nung da baba mo nung. E. Oro khe bwsa bwsa aswk laijak. Ang khe oro aswk aja ar. Oko jaga khe ri. Ani baba bwsani khichumo rok tongo, aborokno tabuk thepnai khe nahan gede. Ayang box thepai tongkha. Aro gandhi tongo, tabuk tak tam khai tongnai. Gan khana, gana hinwi gan khana. Ar amal se mai mui songwi tongo. Tak horo chwng ko dal bora mungsa. Jate khe ko lubia bai alu baja buja khai sinai. Khe dal tongo, dal o dal bora swnamwi ama rinai. Hwnkhe tini horni jora aswkno. Hwnkhe tak ang o ri rok thebwi nagana. Ar gan bo khwnai tongo, norok bo khwnadi kisa gan. gan khanalai tei mwsalai tonglai. O baba. Ui. Hwnkhe tola mang sachwng ma thugo tamo hoite. Wngkha chwrai hamya wngmani simi ama chwng bai baksa no phai thupaio. Chwng bai baksa no khato thuo hwnkhe bo tola thuo ta hwnkhe chwngwi no tei khoroksa ani khorang khwnaui ayang sisai tongkha. Bini nana yathego nai narwi tongkha phano bo ani khorang khwnakha bole kapsai tongkha tak bono naisinai hwnkhe tini bagwi aswkno ani video khana tei kaisa kwtal video twi norok bai malai phinai hwnkhe tini bagwi good night, tata.